Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋ maaloo Musa Sedi. M be moo bee kontoŋ na bii arjuma luŋ baa la. M be a fo la ali ye Juma Mubarak. M maabeeta bii la. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye m maabendi jumoo jamaa jamaa la. Alamaa n na bankoo aniŋ banku toomaalu kaŋ, Alamaa kayiroo jiidi la bankoolu bee kaŋ. N na saasaatoolu, minnu be lopitaani, minnu be suwo kono, saasaa be doo la i maŋ a loŋ, Alamaa n niŋ i bee so la jaata kendeyaa la. N na saawante fureelu, teeri fureelu, alfaa fureelu, aniŋ furee toomaalu bee. Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke, a ye i la sadaamunkoolu mendi m bulu, a ye m mee duwaa le ye, n kana a ke i ye fisiriwalloo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali baadiŋ maaloo mu Musa Sedi. N ko n si naa naŋ bii puru ka n daa ke kuu to, miŋ ye a loŋ ko a masilaŋo be warariŋ Gambiya baake. Fo moolu ye fahaamuroo ke a la, fo i maŋ fahaamuroo ke a la. Bari nte kundiŋo fanaŋ na koroosiroo mu miŋ ti jee puru n se wo fo jee. Wo le mu poliisoolu ka moolu kumandi, i ka i kumandi, i ka a fo i ye ŋa i invite le kaatuŋ ali ye audio le kuma le fo audio to, puru ka naa ka i ɲininkaa wo la. Anduŋ waati le nene sotota nuŋ ŋa a je le poliisoolu ye internal memo fintindi within itelu la police circle ɲiŋ kono, ka a yitandi ko i bi naa bula la audio diyaamulaalu le nooma puru ka i muta. Poliisoolu si audio diyaamulaalu, i si a bula wolu nooma i ye i muta, bari moo si tara meeting kenoo to, a be bankoo la alifaalu neŋ na. Poliisoolu te feŋ ke la wo la, wo si taa laa la suwo kono, president faŋ ka buloo kosi a ye, fo a ka jele a ka a siŋo wulindi santo. Woto silaŋ, ntelu la poliisoolu aniŋ n na security koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be duŋ kaŋ ɲiŋ tilimbaliyaa kono, m be i ɲininkaa la, fo itelu duŋ, i be dookuwo la presidentwo le baŋ, fo i be dookuwo la bankoo diŋolu le, including the president? M be i ɲininkaa la wo la. Yoo, puru banku diŋolu si i la ɲantoo fanaŋ loŋ, poliisoolu kana i silandi, i ye tara deeriŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a tilimbaliyaa ye tara keriŋ bankoo diŋolu la, puru moo bee ye i deyi. Baawo wo poliisoolu, ali ye a loŋ ne ko poliisoolu ye kaŋ wo maakaŋ ke, moo le ka a fo i ye ali taa ali ye ɲiŋ ke. Anduŋ wo poliisi keebaalu, ali ye a loŋ ne jumaa le ka i tomboŋ, wo le mu presidentwo ti. Wo le ye a tinna miŋ diyaata presidentwo ye, itelu ka wo le ke. Presidentwo lafinna kuwo, i ka wo le ke. Fo wo diyaata banku diŋolu ye, fo wo niŋ luwaa taata, itelu maŋ interest wo la, danko doroŋ itelu be i la palaasoo, i be tara la wo to ɲaamiŋ, i be bambaŋ na jee ɲaamiŋ, presidentwo be a buloo dii la i la ka a yitandi i la ko alitelu mu dookuulaa kende baalu le ti, baawo ŋa a moyi presidentwo la le, miŋ ye a loŋ ko, wo presidentwo miŋ, niŋ i ye a je m be a fo la a ye presidentwo, baawo ate le be siiriŋ president officeoo ɲiŋ to. Bari nte maŋ a la presidentyaa recognize de. Kaatuŋ karte fayoo le ɲanta ke la nuŋ presidentwo ti, m bee ŋa a loŋ ne miŋ keta wo to. Oppositionoo kafu baa ye a yitandi le hani bii ko i maŋ soŋ a la presidentyaa la, anduŋ wo le be mutariŋ nte fanaŋ bulu. Bari komi a be officeoo ɲiŋ occupy kaŋ ne luwaa la siloo kaŋ, wo le ye a tinna n ka a fo wo ɲaama puru kibaaroo kamma loŋ. Yoo, bari baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye ɲiŋ kalamuta le ko, Adama Barrow wo tumoo miŋ na karte fayoo ɲoo saboo be keriŋ, Adama Barrow loota le a ko niŋ a gaɲeeta, a be a make sure la le banku diŋolu te i la ɲantoo soto la. Anduŋ hani banku diŋolu ko i be finti la puru i la ɲantoo la kuwo la, a ko a be a fo la a la poliisoo ye le, a ko le ko n na poliisoo, m be a fo la i ye le ko, ali kana soŋ ɲiŋ na, ali tajiranteeyaa ke Gambiyankoolu. Adama ye wo fo le, anduŋ bii ŋa wo le je a be keriŋ. N na diyaamoo bi taa fannaa miŋ na, n lafita le n si ɲoo lamoyi de niŋ hakiloo la. N si ɲoo lamoyi niŋ hakiloo la baake. Nte maŋ ke moo ti miŋ si banku diŋolu sukusukundi fitinoo kaŋ. Kaatu ntelu minnu be taama dulaa, n ka a moyi moolu la le, ŋa a moyi poliisi kuntaŋ doo le la Basse, a be diyaamu kaŋ seefoo ye. A ka a fo ko wo moolu minnu be banta, muŋ ne ye a tinna i ka a fo alitelu ye ali ɲiŋ ke, ali buka ɲiŋ. N ko, ali diŋolu le be banta. Ite seefoo, i niŋ moolu minnu be siiriŋ jee, moo jelu le diŋo be banta? Silaŋ moo doolu be ke la moo kuruŋo ti ɲaadii le, ali diŋolu te ke noo la moo kuruŋo ti? Poliisi kuntaŋo miŋ a la ali yaa, a be kumoo fo la ali ye, ali ka loo, ali ka i lamoyi wo le la, ali maŋ wo kumoo bondi a la wo daa sunkandiŋo kono. Ali ye a yitandi a la ko hani, n diŋolu minnu be Banta, i maŋ ke bankoo jawoo ti. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ wo yitandi a la? Yoo, m be a fo la ali ye ko, ali kana soŋ ɲinnu be sii la ali kaŋ, ka a yitandi ali la ko alitelu mu i la marsandiisoolu le ti, ali diyaata i ye ɲaamiŋ, i be ali samba la wo le ɲaama, tilimbaliyaa kono. So, woto baadiŋolu, n si naa duŋ na kacaa faŋo kono, ɲiŋ mu introductiono le ti, m bi naa duŋ na kacaa kono. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ kotoke Musa Sedi. Yoo, n ko n si naa naŋ puru ka naa diyaamu kuu la kotoke, miŋ be hame kaŋ, kari naa la November 11. Baadiŋ Gambiyankoolu, nte ŋa a miira Gambiyankoolu, tilimbaliyaa fanaŋ be n na kuwo kono le. Ɲiŋ bee maŋ ke ka a fo ko i maŋ a fahaamu. I ye a fahaamu le. Tilimbaliyaa bi jee le, aniŋ moolu niŋ i ye a tara ko i lafita jenke la tooɲaa ye, n maŋ lafi tooɲaa la. Baawo kunuŋ, fondinkewolu minnu ye a loŋ ko Gambiya diŋ kendoolu lomu, i laata ɲoo kaŋ, i ko tilimbaliyaa niŋ cajiranteeyaa aniŋ suuɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, i ye safeeroo ke presidentoo la ofisoo la, puru kuwolu minnu ye a loŋ ko i kisikisita, i ye kayitoolu dii a la, puru kuu sinfaalu ɲanta taa la daamiŋ, president ka a siŋo loo a kaŋ, baawo ate le mu i la alimaamoo ti. Corruptionoo la alimaamoo mu Adama Barrow le ti, moo kana hani stafurulaayoo fo wo la. Adama is grossly corrupt. Adama corruptta le. Africa bii, niŋ i be Adama la corruptionoo fo la, haa, presidentolu minnu bee bi jee, fo aniŋ a la taalibe keebaa, a la keebaa, Macky Sall. Ɲiŋ dewoo le be i feeɲoo. Bari m be miŋ fo la moolu ye ko, bankudiŋ kendoolu minnu ko i be finti la November 11, niŋ ali ye a muta ko i naata ali kayi ka ali ye ko ɲinnu mu fitinantuŋolu le ti, walla political party le be i fintindi kaŋ. M be ali ɲininkaa la. Moo jumaa le be Gambia miŋ maŋ ke siyo ti, i maŋ tara sii doo to? Moo jumaa le be Gambia miŋ maŋ tara diina doo to? Moo jumaa le be Gambia miŋ maŋ tara political party to? Niŋ i maŋ ke political party la sympathizer, jumaalu le ka bankoo mara? Politicianolu le ka bankoo mara. I ko, doolu be i faŋ kumandi la independent la, a bee faniyaa, i maŋ ke independent. I ko i ka alitelu le ɲaamiŋ. Niŋ i ye ɲiŋ sutiyandi political kuwo la, baawo i ye a loŋ ne ko niŋ i ko ali doroŋ ko political party kaari le be a kooma, moo doolu la kuniŋo aniŋ i la fahaamoo ye wo le loŋ, wo le ye a tinna i ka tilimbaliyaa la. Banku miŋ na president ka loo, a ka a fo ali ye ko, m be gaadinoo le dii la ali la, ali si tara siiriŋ ali la waaɲi daa to. Hani ɲaamaatoo, i si wo fo wo le ye, wo le ye buloo kosi wo la baŋ. I ye tara siiriŋ i la waaɲi daa to, i ka gaadinoo jiiboo wuloo kono. President ye a daa yele, a ye wo fo moolu minnu ye. Alitelu ye a miira wo jutunnayaa siifaa ɲaadii wo president wo le samba alitelu kaŋ? Jutunnayaa siifaa ɲaadii lomu wo ti, wo president wo ye miŋ samba alitelu kaŋ? Hani Japan miŋ ye a loŋ ko itelu le ka the best robotolu dadaa. I si tara i la buŋ kono faŋ, robotoo ye hani i la leetaroo samba naŋ, a ye a drop. I si tara i la buŋ kono, i ye ordering ke restaurantoo to, robotoo le be a naati la. Japan ne ka wo ke. Bari i maŋ gaadinoo wo dadaa noo, i tara siiriŋ i la suwo kono, gaadinoo ye jii bo wuloo kono. Hani ɲaamaatoo, moo si wo fo moo ye. Ali bee tuloo ye wo moyi jaŋ. A ye wo tuluŋ, a ye wo fo jumaalu le? Basse. Baawo a bota wo le to. I maŋ a je, i ko i ka Bassenkoolu silandi, i ye Gambia diŋolu kumandi, i ye poliisoolu kumandi ko, baawo ɲiŋ demonstrationoo miŋ be ke kaŋ, baawo ŋa a muta ko presidentoo la tundoo mu Basse le, puru Basse diŋolu kana finti. Ali taa, ali ye taa rehearsaloo ke, ka i silandi niŋ tear gasoo la, ka tilimbaliyaa too fayi Bassenkoolu kaŋ. Wallahi, Bassenkoolu, ali buloo kosi Adama ye, kuu wo kuu ka ali la, alitelu le ka a beteyaa la. Ŋa a loŋ ne ko bankudiŋ kende baalu le ka bo Basse. Anduŋ bankudiŋ kende baalu le be Basse. Ŋa MB Kurubali moyi le, a ye kumakaŋo miŋ fo, n na wo baadiŋo miŋ ye a loŋ ko banku tiɲaalaa lomu, wo Fuloolu minnu ye a loŋ ko nte mu Fuloo le ti, m be a fo la ali ye, a ye seneyaa, n ko nte mu Musa Sedi le ti. Miŋ be Amerika, Falaye Balde, a ko i be Fula keloo la, alhamdulillahi. Sidi Touré, i maŋ a je ko Director of Immigration. Bari i ye ɲiŋ Adama Barrow baariŋ musoolu la. Silaŋ i ɲanta i muta la le ko i mu Fuloo le ti. N ko, billahi, wallahi, tallahi, nte maŋ lafi kaloo la. Bari niŋ i ye a je m be ɲiŋ kaloo ke la, kaatu nte mu Fuloo le ti. Wallahi, Fuloolu, ali be maaɲaa siifaa miŋ na Gambia, Fuloolu minnu be a la, m bee ŋa ɲoo loŋ ne de. Ali be maaɲaa siifaa miŋ na, Mandinkoolu maŋ juloo miŋ duŋ ali la, niŋ ali ye i bula sii kotoŋolu fee, ali nene te i siyolu moyi la santo de, i ka ali cuku-cuku duuma le, alitelu le ka ali be kawuyeeyaa la, ali ye finti naŋ fulaniŋ muntoo, fo i ka a fo moolu ye ko, Peeri Njaay niŋ fuloolu le ye Gambiya kele. Bari ite ɲoŋ Falaye Balde, ite ɲoŋ wuloo. I ɲoŋ wuloo. Ŋa a miira wuloolu le keleta ite daa kono. I be faniyaa fo la. I si Mandinkoolu koŋ ɲaa wo ɲaa, Mandinkoolu le ye Gambiya bondi. N ko nte maŋ ke Mandinka ti. Nte mu fuloo le ti. Mandinkoolu le ye Gambiya bondi. Muŋ ne ye a tinna ali be ali koo dii la tooɲaa la? Ɲiŋ ne ye a tinna ali ka tara halakiriŋ Amerika. Ali bee be buu la ali la kurutoo kono le kiliŋ kiliŋ, janniŋ ali be faa la. Kaatuŋ feŋ te fo faniyaa fo. Mandinkoolu maŋ konnanteeyaa miŋ ke ali la. Gambiya saatee jumaa le be jee, i ko moolu bi taa la le i ye sii, Mandinkoolu le maŋ i siindi? Niŋ a kuyaata miŋ ye, i ye bo Gambiya. Walla i ye leetaroo kii Ala yaa. Ala le ye Mandinkoolu siyandi Gambiya. Ɲiŋ ka kuyaa ali ye fo ali ka sii fatanfansoo naŋ. Ŋa ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye, n ko Adama la ɲiŋ kafoo mu sii fatanfansi kafoo le ti. Bii m be muŋ ne kono? Nte mu fuloo le ti. Bari ŋa a miira hani fula miŋ ye a loŋ ko i ye dolo buŋo le miŋ, i ɲaa maŋ maa, i ye naa nte yaa, i ka a fo nte ye ko, haa, Mandinkoolu be ɲiŋ ne ke kaŋ, n ɲanta dende la ŋa ɲiŋ ke tooɲaa fobaliyaa kaŋ. Mandinka wo Mandinka ko i be jutu la fuloo la, nte Musa Sedi niŋ i be duŋ na ɲoo la le. Anduŋ nte ŋa miŋ je Mandinkoolu la karoo la, n ko wolu buka sii kuma faŋo fo moolu ye. I ko m bee ŋa ke kiliŋo ti, wolu ye ntelu je ke, ntelu le be siikuwo samba kaŋ Mandinkoolu kaŋ. Ɲiŋ Falaye Balde. Bari m be MB Krubally tentu la, MB Krubally ye miŋ fo loŋ. I be hawulu hawuloo miŋ bee la, palaasi ɲinilaalu lomu i ti, niŋ i taata, niŋ i maŋ palaasi soto, niŋ i ye feŋ dindi i la, ɲiŋ diŋ kuruŋolu be siiriŋ Amerika, niŋ i be siiriŋ jee, hani Adama Barrow be bo la jaŋ, puru ka i fintindi, i ka kodoo le cika ka a dii i la, ka a bondi Gambiya, konkoo be moolu faa la, lopitaanoo to moolu te wuluu la, musoolu be faa la, musu konomaalu be faa la, deenaanoolu be faa la, i maŋ balafaa soto, itelu be bankoo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko i jaarata kendoo soto jee. Hani i maŋ domoroo faŋo soto, niŋ i fintita i taata dulaa doolu to, dulaalu bi jee le minnu ka domoroo dii i la for free. I maŋ wo balafaa bee soto, niŋ Adama Barrow naata jee, niŋ i be finti la ka taa bendoo, a ka kodoo le dii i la. Ɲiŋ diŋ kuruŋolu, ɲiŋ moo fuuriŋolu, i ko i be siiriŋ Gambiya, Gambiyankoolu be faa la. Itelu be siiriŋ Amerika. Bii i ka finti ko i ka a fo moolu ye ko, haa, Mandinkoolu le be ɲiŋ ke kaŋ, Mandinkoolu le be, Mandinka jumaa? Mandinka jumaa? I ye ɲiŋ ne ke ali la jaŋ, i ye ali neenee jaŋ, i be a fo la ali ye ko ɲiŋ patiyo mu Mandinka patiyo le ti, ɲiŋ patiyo mu fenke pati le ti, ɲiŋ patiyo mu fenke pati le ti. N ko, ali ŋa naafikiyaa tu jee, ŋa tooɲaa sabatindi. Ɲiŋ moo kuruŋolu niŋ ɲiŋ moo fuuriŋ, Adama Barrow le taata Amerika jaŋ. A ye muŋ ne ke? A maŋ taa Sarahuleewolu le kumandi? Muŋ ne ye a tinna a maŋ Gambiyankoolu kumandi? A Sarahulee, Seereere, Fuutanka, Manjaaki, Joolaa, Mandinka. Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo ke? Fo a ye Sarahuleewolu le kumandi. Wolu le fanaalu ko, wo le ye a tinna n ko n baadiŋ Sarahuleewolu, sanawuyaa le be n niŋ ali teema. Bari ali la kawuyewo doolu be duŋ kaŋ politikoo kono ɲaamiŋ, ali maŋ politiki noo, ali ali faŋolu bireeki. Ali be a ke kaŋ ɲaamiŋ, wo ɲaa nte de. I ye a loŋ niŋ i ko i be i seŋ na i kuŋo la, niŋ i maŋ kuwo loŋ, i ka ɲenkeleŋ a ye le, i ye taa. I si a je i ye karaŋ noo a kuwo kono. Bari ite maŋ kuwo loŋ, i ko i be i kuŋo niŋ i siŋo bee dundi la jee, i ka taa mistake la. Bii wo le mistake-o be ali la moo jamaa fee ɲoo ma. Ali tenkuŋ, Sarahuleewolu, ŋa ali niŋ kendeyaa le loŋ. Ali kana soŋ nte la ɲiŋ baadiŋ fula kuruŋolu minnu ye a loŋ ko i be Amerika, i maŋ tara feŋ na jee, i be ali niŋ bankudiŋolu fayi la ɲoo kaŋ, bankudiŋ kendoolu. Ali kana soŋ a la. Woto m be moolu tentu la, m be i jayi la, m faamata kacaa la, kaatuŋ freskoolu be n na, bari m be tenturoo ke la, bari m be a fo la Alhaji Muhammed ye ko, niŋ i ye foɲo diyaa moo la, Sise Gilda Jesu Fiseti Gambia. I be tara siiriŋ ne, i be jele la, i be siŋolu wulindi la. Luŋo miŋ na i ye i bula, i be i silandi la, i be kumoolu fo la i ye. Wallahi, silayaa juubee, niŋ i silata. Sise Gilda Jesu Fiseti. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa loŋ. Anduŋ November 11, Gambia diŋolu, ali finti, ali maŋ tara taa la fitina la, moo wo moo be finti la, i niŋ jii kaboo ye finti. Ka a yitandi ko tooɲaa miŋ, ɲinnu ye safeeroolu minnu ke puru wo ye sabati, wo kuwo ye finti. A felenti, i ye Gambia deenaanoolu posin, Adama ka a be wolu tentu la, a be i jayi la, fo ɲiŋ ne ɲanta ka ke. Ala baraka, m be tenturoo murundi la alitelu Gambia diŋolu kaŋ, ŋa a loŋ ne ko ali be pareeriŋ ne. Anduŋ musoolu, wallahi wo luŋ, ali marisee to taa tu jee. Niŋ on the 10th, ali tabiroo ke, ali ye a landi puru on the 11th, dimbaayaalu be miŋ domo la, musoolu ali ye finti. Alitelu kewolu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ musoolu la deenaanoolu minnu ka faa, n ko musu buka a faŋ konoma, ali ntelu fanaalu kewolu ye finti. Ali si hekkatu n na ɲiŋ kumoo la de. Ali si hekkatu baake n na ɲiŋ kumoo la. Ali m bee ŋa finti, dindiŋ keebaa, m bee ŋa finti ŋa ɲiŋ ɲantoo yitandi. Ali ŋa a loŋ ko ɲiŋ deenaanoo minnu faata, i la juloo le be moolu la. Ala baraka, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Fo waati doo. Baadiŋ Gambiyankoolu, N na kacaa kuŋo mu miŋ ti, wo le mu poliisoolu ka i ke marisandiisoo ti ka banku diŋolu tilimbaliyaa. Ŋa a je le waati le sotota, poliisoolu ye komediyaŋo miŋ mu Alhaji Mohammed ti, i ye a kumandi, kaatu ŋa Mohammed la Facebookoo le je, ŋa a la audiolu moyi, a be a la kumakaŋo fo kaŋ bankoo la samba ɲaa to. Ka kumakaŋo fo peresidaŋo ma miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, niŋ Adama Barrow faŋo ye wo kumoo lamoyi, wo le be ke la ate la nafaa ti aniŋ bankoo la nafaa. Bari itelu ye a je ko wo kumakaŋolu diminta le niŋ banku diŋolu ye wo lamoyi, tooɲaa mu wo le ti, bari i maŋ lafi banku diŋolu ye kuniŋ noo, ye fahaamu noo, i ko m batu ŋa Alhaji Mohammed muta, ŋa a silandi, ŋa a sindi dulaa kiliŋ. M be miŋ fo la Alhaji Mohammed ye, i maaɲaa siyaata, i ye a muta ko i kuninta le, anduŋ fanaŋ ŋa a muta le ko i kuninta le, bari i maaɲaa wo siyaata le. I ka kuu jamaalu le ke, i buka i calculate, fo i ka a ke feŋo le kaŋ, fo i ka a ke too le kaŋ, fo i ka a ke muŋ ne kaŋ, m maŋ a loŋ, bari m be tooɲaa le fo la i ye. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka ali ye ko, moo wo moo ali ye a je, hani Adama Barrow niŋ a be a neŋ na, ali jamfaa a maarii la. Bari i ye moo kumandi jaŋ ne, i naata sii, a ye Ousainou Darboe neŋ, anduŋ i ye a loŋ ne ko wo maarii la mandaroo mu nendiroo le ti. Bari i ye a kumandi i la platformoo to, a taata a ye Ousainou neŋ, ɲiŋ ye a tinna Gambia diŋ jamaa jusuboota i kamma. Bari Gambia diŋolu mu moo le ti, miŋ ye a loŋ ko i buka kuwo ke i kuŋo kamma, i ka a ke moolu le kamma miŋ be bankoo nafaa la, miŋ mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne ye a tinna banku diŋ jamaa diyaamuta i la kuwo to. Nte fanaŋ be n daa ke la jee. Miŋ be ke kaŋ i la, miŋ keta i la, a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ ke siloo ti. A maŋ ɲaŋ na ka ke i la. Bari m be dandalaaroo miŋ dii la ite fanaŋ faŋo la, i ye ɲiŋ arrestoo miŋ ke i la, i ye i kumandi Pa Alieu Jawara. I ko ite le be police la serious crime. Pa Alieu Jawara. Tajiranteeyaa le ye i borindi jee, i taata asylumoo ke, i niŋ Minister Siaka Sonko. Niŋ alu naata, ali ko ali be tajiranteeyaa ke la moolu la bankoo kaŋ. Woto alitelu mu tilimbaloolu le ti de, Pa Alieu Jawara. I bota family kende le bala. Bari i la kuwo be tila na tambi kaŋ ne de. Moolu be koroosiroo la. I too buka fo, bari moolu be koroosiroo la. Nte be i too fo la le. Baawo ŋa i loŋ ne, ŋa a loŋ ne i bota daamiŋ, ŋa i la family loŋ ne, ŋa a loŋ ko family kende baa le mu i ti. I bota wo le to. Bari Pa Alieu Jawara niŋ hadumoo, i ye a muta ko bii ali be miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko IGP le be jee, miŋ ye a loŋ ko ali bee ye a loŋ ne a maŋ capable, ɲoo saba IGP ɲinoo le be keeriŋ pour recommendationoo be dii la miŋ na ka Adama Barrow satisfy. Wallahi, niŋ i ye palaasoo taa, i maŋ a taa tooɲaa kaŋ, tooɲaa le be i bondi la jee. Kaatu i be tara la taama la niŋ faniyaa la, anduŋ faniyaa buka labaŋ. Alhaji Mohammed, i ye i kumandi le, i ye interviewolu minnu bee ke i la, i ye interrogationolu minnu bee ke i la, i ye i samba daa wo daa, moo wo moo naata ka i ɲininkaa, feŋ te fo pour ka i silandi loŋ. Pour i kana siifaa ke, i kana hani sutiyaa a la sako i si a ke. Bari ŋa ɲiŋ fo n na audio to jaŋ ne. Luŋo miŋ ne i ye Bai Sankare kumandi, n ko Bai Sankare maŋ ke targetoo ti, i ka bundaa le yele. I be bundaa le yele kaŋ, minnu mu targetoo ti, ŋa a fo le. Ŋa a fo ali ye le ko alitelu, Alhaji Borawolu, aniŋ moo koteŋ niŋ moo koteŋolu, aniŋ UDP-nkoolu, wolu lemu targetoolu ti, ka taa GDC la moo doolu. Aniŋ patiyo doolu la moo kummaa doolu, minnu be ko Nene Freda Gomez wolu, ka taa MC Cham-olu, ɲinnu lemu targetoolu ti. So, niŋ ali ye maŋ wo loŋ, i ye ite kumandi silaŋ, i taata i silata. Billahi, Siise Kili Daajiyo si fisiyaa i ti Gambia. Luŋo miŋ na faŋo ye i bula, wo luŋ noŋ i ɲanta taa la Facebookoo to koteke, niŋ i ye a tara ko ite be miŋ na i be tooɲaa le kaŋ, pour i ye tooɲaa sabatindi Gambia la kuwo to. Gambia miŋ be keeriŋ jee, ka deenaanoolu samba naŋ ka i posin. Adama Barrow faŋo loota a ko a be tenturoo murundi la minister kaŋ aniŋ moolu minnu ye wo deenaanoolu posin ka i bee faa. Adama ko a be i tentu la, a be i je la. Niŋ ite ye wo diyaamoo ke, poliisoolu ye ite kumandi. Fo ite ɲanta muru la kooma le. Niŋ i ko i ye ko social media, niŋ m be monitor kaŋ ne, wo luŋ ne faŋo, luŋo miŋ ne i ye i bula janniŋ i be futa la i yaa, wo luŋ ne faŋo i ɲanta sooti Facebookoo ke la koteke ka i daa bula Gambia la diyaamoo to. M be a fo kaŋ i ye de, niŋ i ye a miira ko nte be ɲori kaŋ fitinoo le kaŋ, a be i bulu, miŋ be i nafaa la, m be wo le fo kaŋ i ye. I la career is a comedian. Ite le loota jee, i jali kumata jaŋ Fatoumata Bah Barrow ma. Wo bee i ka Gambia diŋolu le ɲaawali noo. Alhaji Mohammed, i ka i la kuu wo kuu ke, i ka a ke target le kamma. N ko i ye le ko, nte ka loo tooɲaa le fee, nte Musa Sedi. Anduŋ m be tooɲaa le fo la i ye. I ye wo ke jaŋ ne. I ye a ke feŋ ɲinoo le kamma, aniŋ ka Gambia diŋolu jusubondi ka i ɲaawali. Fo i ye a soto, fo i maŋ a soto, wo maŋ ke ntelu la haaju ti. Gambia diŋolu mu i ti, niŋ Fatou Bah Barrow ye a dii i la kunuŋ, wallahi, billahi, Alhaji Mohammed, i ka miŋ soto, Fatou Bah buka a soto. Gambia diŋolu le ye wo ɲantoo dii a niŋ a keemaa la. I ye a loŋ ne. Bari niŋ ɲiŋ silandiroo ye i murundi kooma, Siise Kili Daajiyo be fisiyaa le ti. Muru naŋ Facebookoo to, i ye naa explain baŋ, muŋ ne keta, niŋ i ye a tara ko tilimbaliyaa keta i la, i ye kuu wo kuu ke i la jee, miŋ niŋ luwaa la sartoo maŋ taa, kuu wo kuu fota, i ɲanta finti la naŋ ne i ye naa i ye a fo. Kaatu i maŋ tiɲaari ke, i maŋ moo la feŋ suuɲaa, i ɲanta finti la le i ye jamaa kalamutandi a la. Bari niŋ i ye i dee, walla i naata i la alifaalu kaŋ, i ko haa, i ye a loŋ mansa teŋ. Billaahi i be ke la bankoo naafikoo ti, Siise Kili Daajiyo si fisiyaa. Niŋ i pareeta ke la activistoo ti, i pareeta ke la ka bankoo bondi, i pareeta ke la comédienoo ti, a fo i la alifaalu ye ko i ye i daa bondi i niŋ bankoo la dookuwo teema tooɲaa kaŋ. Niŋ i maŋ a ke, i be a nimisa la. I ye diyaamu i la alifaalu ye, i la alifaalu ye naa i ko i ye ko, niŋ i ye ɲiŋ ke, m be i danka la le, i be i la kaariyaa le murundi la kooma. Wallaahi. So woto, i la alifaalu niita miŋ na, niŋ i ye a tara ko i ye wo le ke, wo le mu civic educationoo ti puru ka a fo i ye, i ye i daa bondi bankoo la kuwo to. Ntelu bee ŋa alifaalu soto le. M maŋ a fo ko i la alifaalu be wo le la de, bari n ka a fo i ye le doroŋ ko, finti i ye diyaamu bankoo la kuwo to koteke. Finti i ye diyaamu bankoo la kuwo to. Poliisoolu kana i murundi kooma. I maŋ kuma tanamaa fo Adama Barrow. I ye tooɲaa le fo, i ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, tooɲaa ka dimiŋ ne. So kana muru kooma Alhaji Mohammed. I be i silandi kaŋ. MC Camoolu ŋa a moyi le i ye i fanaalu kumandi le. Nene Freda ŋa a moyi le i ye a fanaŋ kumandi le. Ɲiŋ te feŋ ti puru ka i silandi loŋ, because Ablaye Sanyang, wo kooma le be kandiriŋ. Police keebaalu minnu bee be a kooma, i maŋ lafi a la, i be a siŋo le wulindi kaŋ, i lafita le puru i be a bondi la jee ɲaamiŋ. Bari wo tuta a bulu, Ablaye ɲoŋ IGP fuuriŋo, nte nene maa, nte la keebaa loŋ. Nte Musa Seydi miŋ ka diyaamu teŋ, n na keebaa loŋ. Bari nte ŋa Gambia le je. Wallaahi, nte ŋa Gambia le je. Ɲiŋ ne ye a tinna ŋa n siŋo faŋo kuntu. Hani niŋ n naata Gambia, m buka n siŋo loo police headquarters. M baadiŋolu bi jee, n teeroolu bi jee. N niŋ moo jamaa le ye kuu kafu ɲoo ma jee. Moo kende baalu le be wo dulaa to, i be dookuwo la jee. Bari daliiloo miŋ ye a tinna m buka taa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte buka n lafi jutuŋ na yaa la. Police kendoolu minnu bi jee, i maŋ tara santo, i la kendeyaa buka finti noo. Police kuruŋolu minnu be santo, i be bankoo bee tiɲaa la. N se daŋ jaŋ, Alhaji Mohammed, niŋ a diyaata i ye, i ye muru kooma, bari Gambia diŋo, nte be i daani la miŋ na, finti i ye diyaamu Gambia la kuwo to koteke. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Seydi.